Welcome to the class. Wòe zɔ va nusrɔ̃ƒea. Nyagbalẽ tutuɖo, Vocabulary building. Le tsileƒe, In the bathroom. Tsi le ƒe, tsileƒe. Tsi le kpɔ me, tsilekpɔme. Tsilegba, tsilegba. Adzalẽ, adzalẽ. Tsiletse, tsiletse. Akutsa, akutsa. Aɖuklɔtike, aɖuklɔtike. Aɖuklɔti, aɖuklɔti. Brɔsi, brɔsi. Pɔpi, pɔpi. Amitata, amitata. Amiʋeʋĩ, amiʋeʋĩ. Nugodo, nugodo. Amedeƒe, amedeƒe. Va le tsi. Do not forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching. Make a date next time.